Oke, selamat sore dari Tongkonan Garuga, pemirsa. Saat ini kita akan melakukan kebaktian penghiburan. Ada meninggalnya almarhum Karre Samulung, pemirsa, di Tongkonan Garuga ini. Shalom, selamat sore Bapak Ibu, saudara-saudara sidang penghiburan yang kekasih dalam Tuhan. Mari kita tenang sejenak, kita siapkan segala hati dan pikiran kita bersama-sama untuk memulai ibadah kita hari ini. Tuhan Yesus berkata, Dia tidak pernah menjanjikan kehidupan kita baik-baik saja. Tetapi Dia berjanji bahwa Dia akan selalu menuntun kita, selalu bersama-sama dengan kita di dalam setiap persoalan kehidupan kita. Olehnya itu, mari yang memungkinkan berdiri. Kita menyanyikan Kidung Jemaat 26 bait pertama dan keempat, Mampirlah Dengar Doaku. Kita percaya bahwa ibadah penghiburan ini berlangsung dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Amin. Salam kepada kamu, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan kita Yesus Kristus, oleh tuntunan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Dan besertamu juga. Kita akan membaca litani pengharapan dari Mazmur 34, ayatnya yang ke-16 sampai 23. Firman Tuhan, mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Untuk melenyapkan ingatan kepada mereka dari muka bumi. Apabila orang-orang benar itu berseru-seru, maka Tuhan mendengar. Dan meletakkan dari segala kesesakan. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati. Dan Ia menyelamatkan orang yang lemah jiwa. Kemalangan orang benar banyak. Tetapi Tuhan melepaskan dia dari semuanya itu. Ia melindungi segala tulangnya. Kemalangan akan mematikan orang fasik. Siapa yang membenci orang benar akan menanggung hukuman. Tuhan membebaskan jiwa hamba-hamba-Nya. Dan semua orang yang berlindung pada-Nya, Ia akan menanggung hukuman. Amin. Ku Tak Dapat Jalan Sendiri, kita akan nyanyikan bersama. Kepada-Mu di sore hari ini, ya Allah, kami segenap jemaat, bahkan seluruh rumpun keluarga, datang bersama-sama bersekutu untuk senantiasa menyerahkan seluruh persoalan kehidupan kami. Dan di tengah-tengah dukacita yang sementara kami alami, kami akan dikuatkan oleh kebenaran firman-Mu. Namun sebelum hamba-Mu Bapak Pendeta akan menyampaikan firman-Mu di tengah-tengah kami sore hari ini, kami memohonkan kiranya Tuhan senantiasa memberkati, berikan kesehatan, berikan hikmat, berikan pemikiran yang baik, ya Allah. Biarlah ia boleh menyampaikan firman kebenaran-Mu di tengah-tengah kami. Dan kami yang mendengar, boleh kami mengerti, ya Allah, dan kami lakukan dalam setiap perjalanan kehidupan kami. Berfirmanlah melalui hamba-Mu, ya Allah, sebab sesungguhnya kami telah sedia mendengarkan firman-Mu di dalam dan melalui Anak-Mu Yesus Kristus, yang adalah firman yang hidup, kami siap mendengar. Amin. Roma pasal 12 ayat 9 sampai dengan ayat 21. Bacaan kita untuk kita renungkan bersama. Roma pasal 12 ayat 9 sampai dengan ayat 21. Nakua tu kadanNa Puang, pa'pakilala diona kasialamasean lan katuoan ba'ru. Nasihat untuk hidup dalam kasih. Iatu kasialamasean pasiolananni kamalamburan. Kagigi'i tu kadakena la'ka' lakokomi melona. Lan kasialamaseammi sangsiulurammi, pantan la sipakaboro'komi sia da mididoloi sipekataberan. Da milangga' lan sara'mi, paparrukki tu penaammi, mengkaolakomi lako Puang. Sendekomi diona rannummi, ma'tang penaakomi lan kamaparrisan sia batta' lan kapassambayangan. Rokkoi tu kakuranganna to masallo' sia matinuru'komi untora tu tau. Palakuanni kamauparan tu to umpakario-riokomi. Palakuanni kamauparan sia da mitampakki ropu tau. Pada parannukomi to parannu sia pada tumangi'komi to tumangi'. Sisanginakomi solami. Da mikabarri apa madaoan, sangadinna sikadamakkomi to bitti'. Da misanga kalemi manarang. Da mipasipakkan kakadakean lako misa' duka tau. Karitutui tu kameloan dio tingayona tau. Iake ma'dinni pada mipabelammi, la sikadamakkomi tau. E pa'kaboro'ku, da anna kamu kalena ma'pasibalaran, sangadinna pakampai kasengkeanNa Puang Matua. Belanna den disura' kumua, Aku umpoissanni tu pepakkan. Akumo te tu la umpapakkanni kadan. Kupolepa, Akumo te tu la umpapakkanni kadanNa Puang. Sangadinna iake tangdia'i tu to ungkabiri'ko, benni kande. Iake ma'rangi, pairu'i. Belanna iake mupogau'i susito, butung to ruaya mupatopporanni dao ulunna. Da anna taloiko kakadakean, sangadinna taloi tu kakadakean diona kameloan. Rampo randanna mato tu kadanNa Puang, maupa'ki tu kita to urrannuan Puang lan katuoanta, sia umparandangi te katuoan situru' katongananna. Tang la mengkaboyo la umbasai unnannunganni tu kadanNa Puang Matua. Dolo dio mai la tanannungan massola nasang, diben attu tu keluarga na parampo bantingina ba'tu pa'pudi-pudianna. Puji-pujian dari keluarga disilakan. Malekomi Ne' Rafa. Ne' Pano. tu pemacio. satu ciri orang benar adalah punya pengharapan. Dan di dalam pengharapannya itu mengakui kedaulatan Tuhan dan menyerahkan semuanya kepada-Nya. Jadi maleso tu kada kapatonganan tu napopenani keluarga ina. Dan saya berharap bahwa itu bukan hanya kidung pujian atau ungkapan iman lewat kidung pujian yang hanya indah untuk dinyanyikan, didengarkan orang. Tetapi itu akan terwujud dalam relasi satu dengan yang lain. La payan la manassa lan kasiumpurammi bunga'na kamu misa' sola misa' te kamu to massiulu'. Kamu te pa'basanta lan te makarenna totemo. Salah satu ciri orang benar adalah hidup di dalam kasih. Dan seperti apa kasih itu? Sudah jelas tadi. Kasih yang tidak pura-pura. Dan orang yang hidup di dalam kasih pasti menjauhi yang namanya kejahatan. Tetapi merindukan dan melakukan yang baik. Tomatuangku, siulu' sola nasang, mangkamo tapatengka, iana misa' sara' sitetena te la dipujungkunina te batang rabuk, iamotu ma'palele sola ma'papa. Ia te dikukilala duka tonna ma'ungkapan hati tu Ne' Rapa, nakua ianna kami te pesabu disanga massapu lantang. Susi kale Ne' Rapa? Massapu lantang. Jadi pada bangsiaraka to tu massapu lantang ma'papa? Mungkin pada. Sanganna tu sisala, tapi una'na lan tu ia bangsia. Ia tongku mane rangi-rangi duka ite kumua tu disanga massapu lantang. Iatu lantang a'tu mintu' tu mariga-riganna lan lu ba'ba, sia te mati lantang tu tang melo-melona apa iamo dipemeloi to, na dipemaseroi. Namanya massapu lantang. Membersihkan. Ia onna dikua ma'papa le. Na mangka mate, mangka nasang mate papa dikua ma'papa. Jadi, tae' kutandai tonganni istilah seperti ini, kumua umbarara susi battuananna tongan lan to ma'pareng dikupokada susi to. Tae' mara kulangu nula'i to, ia manna ri lan tu kutandainna sidi'. Una'na atau inti dari massapu lantang itu. Ia de' tu disanga massapu lantang, ko senga' mungkin ko disero-seroi. Namanya massapu berarti membersihkan. Tapi yang lebih penting adalah membersihkan semua yang bisa saja memunculkan mungkin persoalan-persoalan. Usseroi pa'tangngaranta, usseroi isi penaanta. Matumba ria na diseroira? Kusanga mintu'ki urrannuanni kumua la umpatengkai tu patiran sangka', la umpogau'i tu mintu' misa' sara'. Dikua kenna sirunduangan melo, dikua kenna lumingka melo. Dadi, dikua pale anna lumingka melo, iamoto na den disanga diseroi, disarinni, disapui. Iate kamu sola lima komi. Saba' biasa, ianna den la patengka susinna te, pakompetasi na susi kamu, biasa sisala-sala. Langngan iri untannun kameloan, umpakarai pole te to matua, oh, nassae senga' supaya. Mungkin saja masalah tempat, masalah inan raka, masalah tunuan raka, atau hal-hal lainnya yang bisa saja memicu perbedaan, akhirnya perpecahan. Dadi laka kamu, Ne' Rapa, Pong Tingka, Ne' Pano, Bapak Asril, Bapak Kevin, tae' sia komi raka tu sisala-sala? Jujur bang komi. Tae' sia komi raka tu tang sikalamma-lamma? Iamoto inang kukua, kupalaku maseni, disikadampi-dampi. Apara buana dipatengka lako te pira patiran sangka' ke tang sikalamma komi? Ke denpi tu apa pakundun lan penaammi. Umba nakalambassanki Puang Matua? Iamo ia de'te tu una'na tu disanga massapu lantang. Pa'tu ma'papa. La dirannuan kumua den nalumingka melo siamo te sara'. Apa tang masannang tu penaanta. Ba'tu sipadoang kadamo ki raka? Umba raka susi? Jadi kutole pa iate kamu tae' sia komi tu tang siporai, tang sikalamma, sikamali'na sangsia komi raka? Pakutama komi tu mebali, dadi tae' kuissan tandai kumua umba susi. Ne' Rapa apa susi, tae' sia masalah? Oke, baik. Aman Ne' Rapa. Pong Tingka. Sola ma'tingka duka te, dikua mani bisa de kupokada. Na buara kami la kupasisala, tu to kamu to sibali. Mbak Susi, aman? Haleluya. Ne' Fano? Aman. Aman. Mama Asri sola barkat Pong Asri, tae' sia raka na tirong manna molo naurus, mabira. Oh, inde ko te Pong Asri, da muda boko. Apa ratu betiro ratu? Tara nalusu terong. Iyo, pale kita tu lampu dolo male me. Yang ta menomba sanginawa ki iya. Tae' sia masalah, Mama Asri, Mama Ci, sola Pong Aci. Anu, lucu, oh, lucu me boko, kona. Ami sisar karakam. Ala dako mi sola kusanga, ini na pakukuende ko mitedaya, makanya tiramban na den suara mi boko. Manambe duka tu Mama Kevin le. Oh, tae' duka sia masalah. Iamo te kusanga ko mapadi boko kudako ke mikiri gelenna, kuande ko mitedaya. Iamo te tu tarannuang. Ko kamu pokadai kumua tae', kamu pokadai kumua aman. Dan itu yang kita rindukan. Sialamase komi, na iatu kasialamaseammi, pasiwalananni kamalamburan. Jadi hendaklah kasih itu jangan pura-pura, tetapi kasih yang tulus. Hendaklah kamu saling mengasihi sebagai saudara dan mendahului dalam memberi hormat. Pa iatu biasa kita, biasa nokaki tu lan dole tau mengkatabe'. Disiamoko iko nah. Ba'tu aparaka alasannya? Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Salah satu ciri orang menang. Kemudian, berkatilah siapa yang menganiaya kamu. Berkatilah dan jangan mengutuk. Tapi realita biasanya, mane sala-sala sini dikua kenna teba' sia miropu. Kenna, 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 dan banyak lagi hal lain. Yang intinya adalah untampakki ropu tau. Bukan demikian orang benar. Malah didoakan, malah diberkati, dipalakuan kamauparan. Dennopa na tibalik tu tangnga'na na mengkatoba'. Bersukacitalah dengan orang bersukacita dan menangislah dengan orang yang menangis. Ini intinya adalah empati. Hendaklah kamu sehati sepikir. Jadi, si kami. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Jadi, lako kamu mintu' kami massola nasang, napakilalaki te kadanna Puang, ullendu'i taunna, iamotu Rasul Paulus, la ullingkai te katuoan, ondong piraka tu kitanna, la umpatengkai diona te ba'tu pira-pira patiran sangka' selangan ma'kalolokanna, toe manda'i te pa'pakilala iate. Iamo kupokada ina kukua, iato penaniammi na mellong liu, apa la'bi mellongpa ke tontongi payan lan kasimpurammi misa' sola misa'. Mairaka na tang pakulleki' ke ussattuangki' pa'tangngaranta, tang pakulleki' ke ussattuangki' kamatotoranta, apa Puang Penaa Masallo' ia tu la umpabatta'ki' massola nasang. Penaa tu umpopembali kapa'rannuanan. Roh yang memulihkan pengharapan, Roh yang memberi kekuatan, Roh yang menginsafkan, Roh yang memampukan kita sekalian. Dennopa na lan mai te lu ba'ba passanna bolong la tontong barrang tu diona kamala'biranna Puang Matua. Roh Kudus menolong kita semua. Amin. Kita masuk dalam saat teduh. Firman Tuhan telah mengingatkan kita untuk hidup di dalam kasih. Sehati sepikir, hidup bersama, memuliakan Tuhan. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi melakukan yang baik bagi semua orang. Dan semuanya itu tidak akan mampu kita lakukan tanpa pertolongan Roh Kudus. Biarlah Roh Kudus yang menolong, menguatkan kita sekalian. Amin. Attunna la tanii sorongi tu penomba, tanda kuriat sumanga'ta, nakua kadanna Puang, "Betapa banyak perbuatan-Mu, ya Tuhan. Sekaliannya Kau jadikan dengan kebijaksanaan. Bumi penuh dengan ciptaan-Mu. Berkat-Mu turun bagai hujan yang lebat." Kudengar berkat-Mu Pujian dari jemaat, disilakan. Oh. Natura. Pada palena natura persembahan dari keluarga. Ya, tawai. Memang bisa, biasa ta' dirangi. Pira? 100. Issan. 102. 103. Pong Lio. Na persembahkan Pong Lio sudah. Bersemangat. 101. 102. 103, Pong Rika. Na persembahkan duka Ne' Pano sudah. Bersemangat. Tae'mo. 101. 102, 103. Oh, Mama Asril. Na persembahkan duka sudah. Bersemangat. Tae'mo. Pira? 101. 102, 103. Apa tiga. Na persembahkan duka sudah. Bersemangat. Pira? 101. 102, 103. Rapa le? Iya. Ujo mai alang na petiro jadi. Jadi, mindar kaya. Eh? Oh, pengerna ya? Connected. Oh, masuk di pada mina makanya tante kamu ya tahu makan. Iya, na persembahkan mindar ka? Malili. Pong Erna, Pong Erna. Oh, Papa Resti. Iya, mato, iya, di situ masero-serona, joko masero-serona, na ditiro. Bersemangat. 101, 2, 3, Papa Kevin. Na persembahkan duka Papa Kevin sudah. Tahu ko pira, pira maya? 5 bulan, 5 maya. 1. 52. 53. Jadi, ya, pamisa. 51. Pira? 100. 200. 500. Pira ka? Stop. Oh ya, 200. 1. 202. 203. Apa? Oh, persembahkan ke daerah apa sudah? Ya, terus semangat. Ya, 50 jadi pokok pina. Bisa. 52. 53. Toa bersemangat tu kau nalami katanan lan te pengkarangan Puang melalui natura. Puang pasaki. Jadi silakan puji-pujian dari jemaat. satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama-Nya hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kita sambayang. Tontongkanni, o Puang, ma'kurre sumanga', ma'pole paraya mati' olo mala'bi'Mi. Unninaranni sia untiro malesoi tu ma'rupa-rupa pa'kamase sia pa'kaboro'Mi, tu tontong kiperasai landa' sae lako attu totemo. Na manassa kipatongan, o Puang, kumua randuk dio mai melambi', nanii te mati' taumMi umpalui tu diona kasanginaanan, ussimanan-mananni diona tu sara' pengkarangan, sia unnanta'i te batang rabuk rampo tama te inan, mintu' to belanna kamatotoran sia pangrondongMi. Ten dukamo Puang, diona te kasanginaan ma'din payan pa totemo, tu kinii ma'din sipulung menomba, umpekalangka'i komi, urrannuanni tu diona kamatotoramMi, mintu' to belanna pangiloramMi. Iamoto, o Puang, inang sipatu sellekanni tu la tontong umpudi pakala'bi' komi. Sia tontong kirannuan, o Puang, tu diona kamatotoramMi, la urrondongkanni umpatarru'i te katuoan, la umpatarru'i tu diona mintu' patira sangka' tu la diangkaranna lan te inan, sae langngan ma'kalolokanna. Iatu taumMi, o Puang, tu mangka unnala katanan, mamase komi mipassakkei, sia la unnalanna pakatanan lan te sara' la kipatunna lako, o Puang, mamase komi mipassakkei kamassola nasang la torroan to ma'parenta, torroan tambe sia indio, majelis gereja sisola pengurus-pengurus OIG, torroan to mangura, denno upa' kitontong sanginawa, la pantang unnala katanan situru' passanan sia pa'dokkoan. Maka di mana lako te torro to matuangki injo to balu. Lako te mintu' anak ampona, sidileku barra'na. O Puang, tontongmokomi ussisolanni umpassakkei, na tontong matoto' untingayoi te sara'. Na tontong situru' pa'kaboro', la ussimanan-mananni ussitangnga'-tangnga'i tu la diangkaranna, denno upa' nasirunduanan melo, Ondong piraka napomala'bi'i sangamMi. Poiraka, o Puang, inang dikanassai tu diona katangpalambiran kimassola nasangkan. Apa inang kipatongan kumua lan kuasamMi, la kini tontong batta' sia la kini tontong matoto'. Iate mati' rapu tu tang ma'jorenanna maeraka namamali' belanna ma'rupa-rupa sangkalanna. O Puang, mamasekomi ammi passakke dukai. Kirannuan Puang kumua iate pa'pudi-pudiangki la ullendu'i mintu'na te kombongamMi. La diona mai keluarga, la diona mai jemaat, temmi tu penamba mangka kisorongan, ullendu'i naraka pundi, ullendu'i naraka natura, kirannuan kumua la mitarima ammi passakkei. Kipoparannu kikurre sumanga' tu kadamMi, o Puang, mangka kitolo talinga sia kinannungan. O Puang, Penaa Masallo', kamasekanni, pabatta'kanni, la umpapayanni la mintu'na sulapa'na katuoangki. O Puang, Kapenombangki, kisorong ponno tama lima kuasa kaboro' mintu'na tu la kiangkaranna te bongi sae lako upu'na diona te mintu' sara' la diangkaran. Na iake pantassulekan lako anta'kanni, kima'din pantarrampo salama' sisola kamarampasamMi. Mitontong sisolanni te torro to matuangki sisola anak ampona tu la torroan lan te inan. Kipada-pada tontong masakke mairi'i marudindin umpudi pakala'bi'Komi. O Puang, maeraka nabuda patu kirannuan mati' olo mala'bi'Mi, apa mintu' to kisorong ponno tama lima kuasa kaboro'Mi. Kumua anna Kamumo la ussundunni, belanna tangia pa'poraiangki tu dadi sangadinna pa'poraiamMi Kamu. Iamote, o Puang, tu diona pangandoki, sundunnimi sia pebalikanni, rampokanni soronganni diona te mintu' kara-kara katuoangki, lan sanganNa Puangki Puang Yesu tu tontong undala'ikanni massambayang susitu nakua, O Ambe'ki dao suruga, kipalakumi pakala'bi' sangamMi, anna patalu tu parentaMi, anna dadi pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da Milorangkanni roso sangadinna rinding pala'kan, da narandangkan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Iatu ma'dinna sia bendan na bendan, miperangi tu diona peturona katuoan ba'ru, tu nakua, Aku akan memberikan Roh-Ku ke dalammu, sehingga kamu hidup kembali. Dan Aku akan membiarkan kamu tinggal di tanahmu, dan kamu akan mengetahui bahwa Aku Tuhan yang mengatakannya dan membuatnya. Demikianlah firman Tuhan. Roh Kudus, tetap teguh Kau pemimpin umat-Mu. Roh Kudus, tetap Segenap keluarga dan sidang penghiburan yang dikasihi oleh Tuhan, pergilah. Jalanilah kehidupan ini dengan terus berharap kepada-Nya. Percayalah, Roh Kudus akan terus menuntun dan memulihkan pengharapanmu dalam kebenaran. Supaya kamu teguh dalam pengharapanmu, terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Haleluya. Kuperlukan Juru Selamat. Kuperlukan Juru Selamat, agar jangan ku sesat. Selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku dekat, maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Kuperlukan Juru Selamat, karena imanku lemah. Hiburan-Nya menguatkan, sungguh tiada bandingnya. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Demikian ibadat penghiburan dan atas ketenangan kita sekalian terlibat dalam ibadah ini, memuliakan Tuhan dan menantikan, mengharapkan pertolongan-Nya. Saya ucapkan terima kasih. Selamat.